Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kepedulian. Udah hampir 2 bulan atau 3 bulan ini ada yang langka di Indonesia. Kami sebagai warga Kabupaten Bogor juga miris nih melihat kelangkaan ini. Kelangkaannya apa itu? Minyak goreng yang sangat dibutuhkan oleh ibu-ibu rumah tangga, karena yang masakan ibu-ibu, jadi ibu-ibu tahu. Apalagi buat pedagang-pedagang sangat miris mencari minyak goreng, itu langkanya minta ampun. Jadi saya mohon untuk para pejabat, tolong dong disidak dong supermarket yang besar. Mana ada sih orang jualan minyak cuma 12 biji sehari? Aneh gitu loh. Namanya orang jualan ya dipajang, ditaruh, mau ada berapa kardus kayak, mau ada berapa biji kayak, ditaruh lah biar masyarakat mudah untuk mendapatkan minyak goreng. Sekarang minyak goreng ini langka, sangat langka. Kami di Cibinong pun langka, sampai nyari ke Indomaret ini, nyari ke Alfa ini, nyari ke mall-mall yang ada di Cibinong, ternyata benar-benar langka, sangat miris. Ini kan permainan pengusaha. Jadi kami minta para pejabat untuk sidak ke supermarket yang ada di Kabupaten Bogor, khususnya di Cibinong. Ya, tolong disidak. Jangan sampai masyarakat menjerit gara-gara minyak goreng. Ayo, kita pantau terus apakah pejabat mau sidak ke supermarket yang terkenal. Ayo dong para dewan, kita harus turun demi rakyat ini. Jangan saat kampanye demi rakyat lah. Mana buktinya? Di saat rakyat membutuhkan, mereka menghilang. Ting.